melah nyama. Yé, nah. Nyokot tuket kéné raga tuh. Kéweh dadi, lah sing dadi, nyokot sing dadi. Ida Dwagung pacang medal, pacang mabaos dini. Ternyata lu ganti kursi nih. Eh, bener nak lu ngarang ngalih kursi. Lu anget. Anget. Kok aja mendesa, niki dengan. Hah? Niki, anget niki. Nake mengarang, adi ngadep ngarang. Lah. Nah, nah. Eh, nah. Jadi, tukang gawang iki, singgasana suba. Nah. Suba kéto, suba, suba, bagus suba. Panjang rokrok suba. Lodéh suba. Lodéh. Kenapa? Lodéh. Anu, Bu, lelodéh. Éngkén. Anu, bin besik, pada berdepan. Apa, eh? Gendongan panjenengan itu. Oh, pang Cina pemedal. Eh, kawan, kalau ada peseban, ada pebarongan, bang bilang, nanya, gendongan tempat ini. Berdepan hukum sih. Nah, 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 nah. Wih. Sakéwala Bang Dawaji. Ya. Yén nebak pun harus beli rekaman. Komisi beli rekaman. Oh. Oh, ya, sih, sih, kalau. Yang mana bolong? Oke. Nah, oh, yang cukup mana bolong, eh? Tolong, Pak. Wah. Wah. Nah, ya, mau kita mau kita cepat, mau kita seru, eh. Nanya malu. Yang kiri nak tempat pukul liu di sini. Jejer. Ada pukul, ada pukul, pukul layar. Oh, ada pukul layar. Ada pukul caleg. Ada pukul caleg. Ada pukul buah. Wih. Wah, enak pukul. Lagi mungkin pukul buah ni. Jejer pukul buah ni. Enak, enak pukul buah. Bang. Oh. Bang. Oh. Yang pukul caleg. Pukul caleg, kéngkén. Bang. De. Bang. De. Tuh pukul caleg. Nah. Ada pukul mendagin basang, mendagin basang. Wah, ada pukul mendagin basang. Kéngkén tuh. Bang. Sat. Wah. Bang. Sat. Tuh pukul mendagin basang. Nah, oh. Wih. Banyak pengabih sami cabut siapa? Ada dana mantri, kubu merun, langkar tangkil. Bener. Ini di Paseban, vaksin anak kasih, dan pernah ini. Pernah, pernah ada aku. Manggihin nugra matur sisip titiang. Kagiat rasa ring déwék titiang wénten utusan mangda prasida titiang pedek tangkil. Janten sampun wénten jaga baos Sang Cokor Déwa Dahat. Yén dados tunas titiang raris percaya déwék titiang. Paman Lurah, itu masih bawa dana-dana mantri sang makejang. Né suba ada dini di Paseban. Sekondéné gelah lakar nglanturang bebaosan. Duh cening bagus pinaka putran gelah. Dadi kondén ada tangkil di ajeng gelah, paman suba ngaturang, paman. Yén inggih punika kemana anu titiang mangda sepisan Cokor Déwa mabaos ring Ida Hyang. Yén ada patut sing mula. Sampun, sampun. Sudah, nang tegarang paritatas. Iki, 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 Ida Hyang sampun. Inggih. Rasa ibu ngraosang anggan Déwa né suba petang kelian. Suksma ibu. Lugra matur sisip titiang Ratu Ibu. Kéwanten ampurayang pisan. Duaning wau titiang kantun ngiringang Ida I Beli magenduhi rasa ring kudian. Mawinan kasép titiang pedeng tangkil ring ajeng Ibu. Sing kadang teraosan cening ayu. Pamekas cening bagus, Déwa. Saha sarat ibu nawinang buka I Déwa. Kita masih pangabih linggih jak makejang sida tangkil dini di paseban. Mula adané sarat baosan ibu. Pamekas té Paman Ngurah. Makelo suba gelah sing taén ngraosan kelawan cening mantu. Apané jani ada galahné utama? Gelah maraosan malu kapining cening té pamekas. Apan liu pakrimin panjak-panjak di jaba puri. Ngraosang koné mantun gelah bisa mamatua, bisa ngejang linggih gelah dini di puri pamekas i korepan Paman Ngurah. Bes banget ibu dados ngajeng sikian titiang. Wénten titiang kadi mangkin. Gumanti wit sangkaning suécan ibuné kalintang ring sikian titiang. Yadiastu titiang gumanti wantah mantun ibu. Kéwanten sayang ibuné ring titiang. Sat gumanti kadroyang antuk ibu. Sat gumanti oka ibu ngrupang sikian titiang. Sing lempas cara raos I Déwa. Apaké mawinan ibu sayang tresna kapining I Déwa? Apan I Déwa masih bisa ngaksamayang yéning ibu pelih, I Déwa ngaksamayang. Dija ja kuang ibuné, I Déwa masih ngaksamayang. Dadiné patuh majalan bakti I Déwa kelawaning ibu anggon I Déwa matua, itu masih ibu nganggon I Déwa mantu. Awinan prasida té I Déwa kadi rasa buah basang ibuné sing buin mantun ibuné kéto. Kéngkén sing bagus I Déwa. Duaning sampun majangkep pisan. Iya, kalitan kamar sampun wara-wari pacaran titiang. Titiang pamekas kamar ramé niki. Yén ada sisa pemargian banyak. Atur mama ketemu. Wantah punika swadarman titiang ngajegang linggih Cokor Déwa, mangda prasida kantun sumuyung panjang. Kéwala ingetang pesan baos ibuné ni. Riwekasan sing mula nak i cening lakar ngisiang gumi dini di Kuripan. Né jani mula I Déwa mataki-taki malu. Ibu nak suba nyansan lingsir adané sing kéto Paman. Sing kena ba nak urip ban nyilih né. Disubané mani puan ada peteket ibuné, I Déwa ngisiang gumi dini di Kuripan. Melah-melah pesan I Déwa ngomong panjang. Jelé kelawaning melah puriné dini di Kuripan nak mula sangkaning i panjang. Diolas da pesan ngandapang né madan mara panjang. Tur maning disubané kelok ta jagat I Déwa né maniang. Ditu ngeringa masih I Déwa. Sing makejang anaké belog. Da pesan I Déwa nyapa kadi aku. Yén ada I Déwa nepukin anak masaput, diolas da pesan kadén anaké gesit kéto nyening. Ngresep I Déwa. Yang kadi punika, Bapak Calon Ibu, sampun kemarin. Sampun harus pandang saya, sampun wénten pengabdi ini. Sat makané kriwa kelawan tengen ibuné ya Paman Ngurah. Panglungsur titiang mangkin banget ring Cokor Déwa. Duaning sampun sayaga Ida i Anak taler Ida i Mantu. Édang mangkin tetunan. Napi gumanti uteng pikayun Cokor. Kok sing saja kéto, yén sing Paman maupun atur ngusap tapi nang gelah. Pamekas kéné cening bagus. ada adané utusan uli jagat Depura. Apan ditu di Puri Depura ngwangun karya agung. I Déwa masih makelo sing taén tangkil kema ka Puri Depura. Né jani ajak pesan adin I Déwané. Pang sida ja I Déwa ditu marengin, nyarengin karya yadnya utama pang sida mamargi antar. Ya, mangda sareng ngajekin swakarya sané wénten ring. Wah, benar, cinayang batin I Déwané. Ibu, kéngkén. Yéning gumanti asapunika sedeng becik pisan, Ibu. Titiang gumanti pacang mapamit. Titiang pacang tangkil mrika ka Puri Depura dongé kadi baos Ibuné wau. Sué titiang nénten naenin tangkil, Ibu. Sedeng becikané mangkin, bilih ngiring mangkin tangkil. Mangkin, mangkin, mangkin. Titiang wénten matur ring Agung Gusti Cokor Déwa. Tatkala wénten utusan rauh mriki ring Ida Dané Lingsir, ipun Sang Ratu Ratu. Samaliha nika manusiané pacang menang. Kula sampun. Kemudian lén kéné sebang I Déwa, semun I Déwané né. Kéngkén. Nggih. Kéwanten ampurayang pisan sikian titiang. Paman. Nggih, titiang. Itu masih Paman Perak. Nggih, titiang. Yéning paundukan baktin Paman té kapining gelah, kapining linggih ibu gelah. Sing sida nyén gelah lakar nampénin dué. Kéwala, di tabengan buka jani sareng pesan kayun gelah pang sida digelis gelah tangkil ka muka Puri Depura, Paman. Yén cara garakan gelah di belum. Sing ada nyén rahina tawon bang letah, Paman. Makejang rahina luwih, Paman. Eh, eh, oke. Apa? Di mana ini? Anak ini, ini dakat, kalau capokan, apa? Sana. Sing ya perlu kita kuasa, biar nah. Ya suka bakti, biar ngoyong ke gedong batu, kedua, anu ni jelek, masa tu bakti. Ibu. Kalau munyin di Perak, ilo-ilo bener kang lintang, alas pondok jago. Bagong. Puniki sanantuk mangkin, mangda nénten sangkaning biasa kénten ida anak. Jaga nodya mrika ka jagat Depura. Jaga nyarengin rain ida jaga ngemban kawéntenan karya diri. Mangkin puniki sanantuk. Ngiring malih tangkil ring Ida Hyang Bhagawata. Mangda Ida mutusin ngepah kayu pada wasana puniki. Mangda ten wénten kajinawan napi-napi ring sajeroning pamargi. Nah, kéné sing Paman. Keneh pesan buka atur ni Paman Ngurah. Tangan Paman, Paman, paksakan. Apan mamuuk pesan kéné putran gelah pang sida mawali kema ka Puri Depura. Ibu nyén sing banginen mutusang. Apan Ida anak nak lingsir ini di purian. Ibu tunas. Yéning Ida mutusang pang sida Ida lunga, majalan, ibu lakar ngeras titiang di puri, yén sing aksamang pesan ibuné, sing sida ibu nagingin. Kayun Ida. Mangda yén uyang ni ampun ya. Yén kayun gelah, apa juga paman ngantuk. Ini oleh ya, sekitar tangan oleh paman. Sing atur itu, Paman. Waduh, Mas. Mas. Nah, nah. Nika sampun ngiring mangkin tunas ring Bhagawanta. Inggih. Mangda dumadak dumadik wénten penepas ini pemangkin kepada ini. Paman Ngurah, ida masih Paman ja makejang. Cening, yéning kéto mai malu ka purian. Ibu tangkil ring Ida Nak Lingsir, Paman sayaga yadnyané ngeras di pemangkin. Nggih, nggih, nggih. Dumadak dumadik wénten yadnya pacang anggén ngepas itu ya, tapi Wah, bener tuh, Paman. Nggih. Ini ditulis mai nih. Iya. Mugi wénten pamargi. Lintang Alas, masih. Titiang nak sampun ajerih, mana ya mangkin pacang kemangkin. Dia jemara bapa ngraos kéto nyen kanoman ring Bhagawanta, cai da merasa kenal. Ya biasa ada pamutus Ida Hyang Bhagawanta. Inggih. Ada pajalan yang kajalani, da sanget sing kenalan. Bapa mapesen kén uka dan cai. Bapa nyerang Ida Dwagung Resi, Dwagung Putra kén uka dan cai ini. Yén ping pradé ada sipta apa ja, da ja kanti kena ni ci. Rasan ci rasa ada sipta apa. Énggal ci matur kena. Inggih. Kan kena pun bapa makingkin kéngkén kena bapa. Di sandang malih Palungguh Gusti Sumuni ring bakti titiang ring Dwagung Putra, pastika titiang ngrasang. Yén mangkin dadapan perjalanan dia. Cang ja héran, Gusti Prabu. Ada dua sih, kakek, kakek, kakek. Isi kanggo cablokan genep itu. Nah, ada buat waso melah, sing jap, lurung malu. Kéto. Kéto, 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 kéto. Oké, Bang, mana? Isi kanggo cablokan. Topong kasih. Kayu di dalam warung, nah. Jadi kan, yang Nah, itu, oh. Yang